Хакас чонның культуразын тилідер, чон аразына кирер тоғыс иң пастағызын аалларда пасталча. Іди піс ӱр ниместе кӧп чыллар пу оой нимес тоғысха пир салған кізі Сергей Арапкаевтеңер кӧзідіг тимнирге чаратхабыс. Аны удаа республика синіндегі арғы мӧрейлерде кӧрерге чарир. Айланып аххан миңнің ӱзін, айланыс чирде хум салча. Ада кізілер піс полчабыс, аарлап чирібісті махтапчабыс. Ада кізілер піс полчабыс, аарлап чирібісті махтапчабыс. Ибірлеп аххан иргі ӱзін, иліктерде дее суғ ахча. Іҷе-пабаларның ада чирін, иліктерні чіли махтапча. Чатханнаң ойнапчатхан, тахпах сарнапчатхан кізілер хаҷан даа хайығ тартчалар. Оларның чағын танызып, хатабох чатхан ӱнін истіп аларға, ол чайаачы кізінің кӧңнін піліп аларға сағынчазың. Сергей Арапкаев Орджоникидзе аймағындағы Майрастар аалында чуртапча. Тӧреен-ӧскен хости Монастырьлар аалында. Амды ол Новомарьясоводағы культура туразында музыка тоғынҷызы полып, илееде чыллар тоғын парир. Ідӧк пу аал чӧбіне кірчеткен прай аалларда аның устаанынаң нинҷе сарынҷы, хоос ӧмелер сценаа сығып, постарының устарын чонны ӧріндірчелер. Сквозь полудрему и сон слышен малиновый звон. Это рассвета гонцы, в травах звенят бубенцы. Это среди русских равнин вспыхнули гроздья рябин. Это в родимой глуши что-то коснулось души. Малиновый звон на заре скажи моей милой земле, что Сағам сірер кӧрчеткен «Россияночка» ӧменің сарынҷылары республика синіндегі марығда ӱзінҷі орын алғаннар. Пу танығ ансамбльнің пӧзік узынаңар чоохтапча. Аалларда сарнирға хынчатхан кізілер хаҷан даа табылча. Оларны піріктіріп, пір тынағ, пір кӧңніліг идері хоос устағҷының ӧӧн пӧгіні. Сергей Дмитриевич Арапкаев позының узын пу ӧмеге толдыразынаң кир салған тіп тирге чарир. Таныхтирға кирек, «Россияночка» ӧмеге кип-азах тігерге, чорыхтарға пар-кил турарға ахчадаң полысча Новомарьясоводағы аал чӧбі. Под тем дубом криница стояла, под тем дубом криница стояла. Кринице девка воду брала, в той кринице девка воду брала. Обронила золото ведерце, обронила золото ведерце. Че Майрастар аалындағы культура туразында пірдее хакас кӧг тиріглері чох полтыр. Сергей Арапкаевті чатханнаң ойнап пирерге сурынғанда, ол чатханны Копьёвтаң ағыларға кирек теен. Піске Орджоникидзе аймағындағы культура пӧлиинзер айланып, чатханны Новомарьясовозар ыс пирерге сурыныснаң айланарға киліс парған. Ыс пиртірлер, че аның ӱнін килістірчеткен туста пір хыл ӱзіл парған. Сергей Дмитриевич, піс сірернің хайди чатханнаң ойнапчатхан пастап ох искебіс. Кӱн пайрамда искебіс, ӱртӱн тойында, ам сағынғабыс истіп аларға сірернің. Струна тоғыл парған. Кӧріңер. Хыхтаҷаң оңдай чоғыл, пасха кирек, я? Аха. Пасха кирек. Мында сірернің пу Майрастар аалында паза чатхан чоғыл ба? Чоғыл. Анда Копьёвтың ағылған. Копьёв, пу чатханны Копьёвтың ағылған. Пӱӱн. Ӱнетін сірерге пу кӱнге. Пу кӱнге. Сірер нинҷе чыл пу тоғыста? О, пу тоғыста 85 чылда. 5 чылда. Аха. А Асхыста 3 чыл тоғынғам. 88-те Монастырьларда ансамбль «Надежда», тадарлар сарын. А сірер нинҷе мында ставкаға тоғынчазар? Хайдағ ставкаға? 0,5. Куруннарзар чӧрчезер? Чӧрчем куруннаға, Монастырьлаға, Иргивске, Кангаровха. Чӧрчем. Мында? Мында. «Россияночка». А тадар хоры Ужур районында хандыра принимает тадар сарыннары. А ещё хай мыны, хай. Инструмент чох? Чох. Хайди піс піліп алғабыс, Новомарьясовтағы аал чӧбіне кірчеткен пірдее культура ордазында пірдее хакас кӧг тиріглері чоғыл. Аннаңар піске Сергей Арапкаевті чатханнаң ойнадырып аларға оң полбаан. Итсе дее пу аал чӧбіне саңай хакас ааллары кірчелер. Уламох омзыныстығ чоохтар истерге киліскен піске Курунар аалында. Мындағы клубта пістің тоғазарға килгеннер «Чаза ӱннері» тіп хоос ӧменің араласчылары. Олар тізең хости ааллардаң пеер полған на сай репетицияларға, ойын турғызарға чыылысчалар. Хаҷан даа тізең Курунар аалында хакас культура кіні ӧткін тоғынған. Пӱӱл пу октябрь айда ол кінге 12 чыл толарҷых. Я, толарҷых. Пӱӱнгі кӱнде ол тоғынминча. Аны Орджоникидзе аймағының ӱлгӱлерінең чарадиинаң чаабыстырлар. Орта чоохтаза, Копьёвсар кӧзір парыбыстырлар, че ӧӧн тадар аалында ол паза тоғынминча. Анда даа пістің районның пастығы полған Вагнер Иван Эрвинович. Аның сылтаанда азылған. Анаң, ну, ол маңат полысчаң піске, помещение піске ит пирген, пістің пу аалда, Курунар аалда. Анда мының алнында садик полған палаларның. А ол туста ол уже чабыл парған полған, онағ ла турған. И вот ол зданиеде піске ит салғаннар хакас кінін. Анаң Тайчиначев Анатолий Иванович полған. Анатолий Иванович уғаа тоже чахсы піске полысхан. Аның сылтаанда кӧп чахсы ниме иділ парған хакас кініне. Хакас инструменттар піске ал пиргеннер. Прай аппаратура пістің полған. И самый ӧӧн ниме, специалисттар. Мин хайда таап алам, ниме, хызыҷахтарны, специалисттерні, хакасский народный инструменттарнаң ойнаҷаңнар. Пістің пис ставка полған. Хоос устағҷызы, хормейстер, методист по национальному творчеству, заведующий. Ну, вот, мин заведующий полғам. Техничка пістің полған, кочегарлар полған. Вот, и прайзы олар пістің, ниме, сарнаҷаңнар, кочегарларны мин ӱнетін тадарларны алғам, чтобы олар хорда араласханнар, сарын сарнаннар. Хайдағ ниме, ну, вот, прай чахсы уже, вот, Ағбанзар парзабыс, пірее конкурсха или Ӱртӱн тойға, Чыл пазына. Пістің чахсы постановкалар полҷаңнар, сарыннар. Піс араласхабыс, 70 чыл полған Чиңіске. И піс анда ӱзінҷі орын, я? Или ікінҷі орын алғабыс? Ікінҷі орын алғабыс. Піс анда ікі сарын сарнабыс. И прай махтаннар, махтаннар пісті. Ну, ӱлгӱ алыс парған. Пасха, ниме, пастых килген пістің районның, ниме, культура пастығы тоже алыс парған. И оларның хайдағ-да отношениелері полған пістің тадар кініне. Прай нимені піс иткілеҷеңміс же, прай чахсы полған. Ну, полғаннар пірее, ниме, недостатки. Но ол кирек прайзының полчадыр. Кӧместең, кӧместең пісті піди пазыбысханнар. Ну, вот районның кізілері и культура тоғынҷылары, Олар прай пілчелер, хайди пісті, вот, прямо андағ условияларға пісті турғыс салғаннар, что прай ол туста тоғынҷаң кізілер прайзы, ниме, тоғыстаң парыбысханнар. Руководительдең хада, наа руководительлердең хада тоғынарға уғаа сидік пол парыбысхан. Но минің ещё хазых уянарых полыбысхан, и мин тоже заявление пазыбысхам и увольняться полыбысхам. Ну, аның соонаң сразу, ниме, прай нимені вывезли, инструментарны вывезли, оборудование прай вывезли, ставкаларны сокращать полыбысханнар. Амғы туста халғаннар методист по национальному творчеству, ол ставканы занимать полча Рабкаев Сергей Дмитриевич. Хоос устағҷы 0,5 ставкаға, вот, Сулекова Тарина Рудольфовна, ол как раз декретный отпускха парыбысхан полған. Ам сых килген, вот, сых килгенде пазох піс тоғынчадырбыс. Помещениені, ниме, ну, хоть и чаппин, андар библиотеканы, ниме салғаннар. Кабинет пир салғаннар Новомарьясовада, анда пістің сельсовет и Дом культуры. Ол Дом культурының істінде кабинетах пиргеннер. И вот Сергей Дмитриевич паза техничка анда 0,25 ставкаға тоғынча. Оларның ам анда пірдее ниме чоғыл. Тадар инструменттарны пістің и чатханнар полғаннар, хомыстар полғаннар, ых, ниме, тӱр, шумовые инструменттар, прай ниме полған. Пірдее ниме чоғыл. Хайдар ниме чіт парғаннар. Пістің хор «Чазы ӱннері». Піс аны тӧстеебіс 2012 чылда. Хаҷан пу киректер парыбысханнар, хор чыылызып пасханнар, ходатайство пасханнар, Зиминге пасханнар, Торосовха пасханнар, министр культураға Окольниковаға пасханнар, по национальной политике Тодышев полған анда даа, по-моему. Вот, прай чирге пасханнар, и анаң прай ол, ниме, чайаачылар пістің главаға Попковха килгеннер, а Попков оларға пас пирген, что пістің прай ниме чахсы, прай ниме пістің маңат, хор тоғынча, центр тоғынча. Вот андағ ниме пол парыбысхан пістің. И пӱӱл конференцияда піс пазох, ниме, обращаться полғабыс, Анатолий Иванович Тайчиначев прайзыбыстаң сӧс алған, сурынған, чтобы хакасский центрны восстанавливать поларға. Попков сӧс, по-моему, пирген, что ол сурығны пӧгерлер, что тадар кіні пазох тоғынар, азылар. Анаң пазох сымзырых, пірдее ниме истілбинче, Пётр Гавриловичтең хада чоохтасхабыс. Ну, мин пір сығдыратхам пір хати. Килгеннер уже наа устағҷызы, культураның наа устағҷызы, Венгерак Эдуард. Алексеевич Кривошеева, зам Попковтың, килгеннер, вот пу клубта піс чоохтасхлабыс. Олар, ну, азылар сірернің тадар кініңер. Ну, пастап ставкалар кӧрербіс. Вот піс ам парабыс и ставкаларны восстанавливать поларбыс. Как парыбысханнар, так ол ставкалар искілбинче. Ноғадаңар пу аалда хайди даа хакас кіні кирек? Орджоникидзе аймағында хакастар саны кӧп ле нимес. Пу иң тастыхти орныхчатхан район. Аның чуртағҷыларына республикада иртірілчеткен ӱлӱкӱннерде, аймах культура мероприятиелерінде араласарға, оларны кӧріп аларға оңдай чоғыл. Че пос чозахтарын чідірерге чарабас. Ол саринаң хакас чонның культуразын чон аразына кирер, кӧзідер улуғ тоғысты Куруннар аалындағы культура кіні маңнаныстығ апарған полған. Амды ол ӱзінҷі чылы тоғынмин парир. Мин же пастап тоғынарға отдел культурада, Копьёвода, методист по национальному творчеству полып. И килгенде, вот, ну, кемнең хада тоғынарға? А тоғынарға чӧргем Копьёвозар. Иртен автобустаң андар парчадырбын. Анда тоғынар кізі чоғыл, чтоб мин олардаң хада тоғынғам че. Ну, вот анаң мағаа полысханнар вот Монастырёво аалның ипчілер, вот Татьяна Владимировна, Клавдия Захаровна, Елена Владимировна, Любовь Фёдоровна. Олар анда, пу Монастырёво аалда, оларның вокальная группа «Надежда» адалча. Олар анда идӧк тоғынчалар. Оларның, ол аалның самодеятельности олар полчалар. Вот оларға тӧстеніп, мин пастаам позымның тоғызымны. Хайдар парарға, мин оларға сығдырапчам. Или ол тустарда телефон ещё чох полған, пірее машинадаң парчам оларзар, прайзынаң хада чоохтазып, полыс пиріңер, вот андар, андар надо, аны-мыны надо ит саларға. Хайҷан даа отказ полбааннар. Вот оларның сылтаанда пасталыбысхан вот пістің тадар кінібіс. И 2012 чылда вот минің идея прямо полған хор ит саларға, хор. Но хайди пір аалдаң кізі чыылыспас. И вот каждый кізідең чоохтасхам. Ну, пу ипчілер тее олар сразу, ниме, поддержали. Вячеслав Григорьевичтең хада чоохтасхам, чтобы ол Кангарово аалда тоже кізілердең хада чоохтазып, кем хынча хорға чӧрерге. И ол тоже ағылҷаң репетицияларға кізілерні. Пу пістің аалдаң, вот, туңмаң Валя, хызым Тарина, Валентина Егоровна. Вот піди и пасталыбысхан пістің хор «Чазы ӱннері». Но пастап піс просто хор, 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 піди концерттар турғысчаңмыс. Но анаң пӧгін турғыс салғам, че, тіпчем, надо адап саларға хорды. Ну, сағынғабыс, сағынғабыс, и Владимир Георгиевич сағын пирген піске «Чазы ӱннері», «Степные напевы». Ну, прайзы поддержали, ам піс «Чазы ӱннері» полчадырбыс. Чайаачы кізілер чазы ӱннері ӧмее чӧріп, кӧңнілерін часхарып алчалар. Олар хости ааллардаң куруннарзар полған на сай кил парарға кӱскенминчелер. Чарҷан Килзі аймағының ӱлгӱлері пу хорға пірдее ахча пирбинчеттір. Хор «Чазы ӱннері», піс Куруннадаң, піс ӱчӧлең, Новомарьясовтаң тӧртӧлең, Иркӱстең ӱчӧлең, Чарых Хоныхтаң алтолаң. Ну, олар пір машина, ол алтолаң сыйча, ол пиҷӧлең килетірлер. Вот мында чыылысхлап, анаң уже мында репетиция итчедірбіс. И анаң хайдағ ӱлӱкӱннер, тадар ӱлӱкӱннер, пісті хығырчалар, піс вот хор андар парчабыс. Бензин ӱчӱн піс мына, кемнің машина, ағаа ахча пирчебіс, чтобы пісті ол апарар ӱчӱн. Піс чӧргебіс ибіре, прай районны чӧр салғабыс, Чыл пазын, каждый районда, каждый тиремнеде Чыл пазын піс ле иртіргебіс. Анаң чӧргебіс Сундукта, анда нинҷе чыл чӧргебіс, анда, анаң пу Сулекта, анаң Ширинский районға піс ікі че, ӱс че хати чӧргебіс, анаң Хызылчар крайына піс нинҷе, тӧрт че, пис че тиремне чӧр килгебіс. Шарыповха чӧргебіс, Шарыповский район, ну, Шарыпова чӧргебіс. И прай позыбыстың на ахчабысха чӧргебіс. Піске пірдее кізі хабаспаан. И вот піс піди чыылғылапчабыс. Ам даа ахча пирбинчелер? Піске пірдее кізі пирбинче. Піс амиза, мына, недавно позыбысха, мына, Кирилянның ӱлӱкӱніне Чарых Хоныхта полғабыс, мында полғабыс, Иркӱсте, и пазох позыбыстың ахчабысха чӧргебіс. Піске пірдее кізі, даже Кирилляға мына піске кӱн иртірбееннер, ахча даа пір копейка даа пирбееннер. А Марьясовта, значит, анда иртірчедірлер. А нет бы пісті мыннаң тиремнедең хоть автобус пиріп, хоть анда даа чыылдыраҷых та. Ведь Устинкинда чыылчадырлар чон пір чирге. Прай тиремнедең автобус пиріп, и чыыпчадырлар, и Кирилянның ӱлӱкӱнін иртірчедірлер. А пістің даже пірдее. А сірернің сельсовет пастығы кемдір? Богданов Сергей Николаевич. Та ол піске хайа чоғыл. Піске ол тігіне россияночка ла больше. А піске пірдее кізі. Піс позыбыс мына, ладно, чыылчадырбыс позыбыс. Ещё как-то парчабыс, вот килгілепчадырбыс. Прай ниме тастастыбыс, яблах ниме или вот чавар туста, олох чыылғылапчадырбыс. Пос машиназынаң нинҷе кізі тартып чӧрчезер? Пис место, пис кізі. Полный машина поладыр. Нинҷе машина чолға сыхчазар? Нинҷе машина? Ӱс, тӧрт? Тӧрт машина чӧредір пістің. Просто каждый позының машиназынаң чӧрче. Ахча бензинге чыып алчазар? Ахча олай вот вкладываться полып чӧредірбіс. А кип-азах хайдағ? Кип-азах тадар кӧгенек, вот позыбыс, Татьяна Владимировна чоохтасхан Ағбанда, анда тіктіргебіс. Абаканда заказ. Ну, позыбыстың кип-азах. Ахчазына? Ахчазына. Пос ахчазына? Пос ахчазына. Пір кізее нинҷе сых парған аның? Иренненің 5500, я? Пис чарым. Пис чарым, ну, а ипчілернің тоғыс. Ал иргі кип-азахтарны прай апарыбысханнар. Чазы ӱннерінің араласчылары иң пастап хакас тілін, культуразын хайраллап халардаңар сағыссырапчалар. Ідӧк пір кӧңніліг, пір сағыстығ полғаны пу кізілерге кӧп кӱс пирче. Аннаңар даа полар, олар постарының ахчазына кип-азах тіктіріп алғаннар. Аалдағы кізілерге, тынағдағыларға ол кӧріндір ахча. Ағаа хоза полған на сай бензинге ахча чыыпчалар. Пілчелер, ӱлгӱ саринаң полызығ сағирға киліспинче. Кӧргенде, Орджоникидзе аймағының ӱлгӱлеріне райондағы чалғыс ла хакас ӧмезі кирек чоғыл. Баян минің позымның, баян центрда чоғыл. Чатхан полған ба? Тӧрт хомыс, тӧрт хомыс. Ну, амох минусовкадаң, фонограммадаң ырлапчабыс, баяннаң ырлапчабыс. Акапелла. Пірні ырлапчабыс. Ойнаам хомыстаң. Тарина Рудольфовна ых. Татьяна Владимировна как? Шумовый. Ну-ну. И бубен, бубеннең кім ойнаан? Бубеннең. Тоня, Тоня, Тоня полған. Амды Сергей Арапкаевке, чатханнаң ойнирға ӧнетін ӱгренген кізее, тахпахтарын ӱнінең не чонға читірерге килісче. Пазох Айхысха чоохтанарбыс, паза айланып килгенче, прай туғаннарым ӧрінче, прай туғаннарым ӧрінче, прай чонны алғыстапчам, прайзының хазых чахсы ползын. Паза айланып чыылызып, пазох тахпахтар сарнабыс. Чазы ӱннеріне Хызылчар крайының чуртағҷылары матап хынчалар. Ӧнетін оларны хығырчалар. Хакас чонның ырларын чатхан, пасха даа кӧг тиріглері хоостыра ырлааны нинҷе кӧдірҷік пістің чонның чайаачызын. Орджоникидзе аймағындағы Курунар аалында тоғынған хакас кіні чабыл парғаны хоостыра орындағы халых пірігістері пір ле хатап ӱлгӱдегі кізілернең тоғаспааннар. Мин, ниме, 22 августа, ниме, хакас чонның родной Орджоникидзеский аймағында чолада турғысхан. Анаң соонаң пу сурығларны кӧгерге ол конференцияда как раз піске, ну, чоох пиргеннер. А вот ол сыннаң тустаң сығара пу нимеде кӧдірерге хакасский культурный центр мында полған. Мының алнында пілгем ол нимені, а чох пол парғаны ӱгренместе пілгем пір сыл мин аны. Анаң ары санчам, хаҷан ол сурығ кӧдіріскенде, Тачанашевтің тузында полған, анаң кинетін Попков килгенде ол нимені, оларның культурный центрін кинетін хайди-да алыстырла, и чарым ставкалығ прайзын турғыс салтырла мында. Анаң ары ол ниме пока пӱдірілбеді, пасхазы, піс культурадаң сығара кӧдіріп полбаспыс чахсы иде. Анаң сағынчам, вот хаҷан Земир кил парғанда, Трошкина Галина Алексеевна килген, анда ол сурығны мин пазох кӧдіргем. Соонаң мин нимеде пар килгем, Ағбанда ол Воронин Пётр Ивановичте кір парғам, ол сурығ пӱдірілче бе? Сурғам, ол сурығ Трошкинде нимеде, контрольда. Пар тіпчедір, ол сурығ, ниме, политический арах сурығ. Аннаңар пӧгілер тіпче, ортых пӧгілер кирек. Попковтаң тоже чоохтасхабыс, ол сурығны пазох кӧдіргем, мин анаң одырбаан чоохтасхабыс, ол сурығ, ниме, соонаң пазох пӧгілер тіпчедір. Выбор ирт парды тіпчедір. И ол сурығны пӧгебіс. Аннаңар мин ол сахтапчам, оларны, хаҷан олар ол сурығны пӧгіп пастирлар. Пастағы сурығ, ол пістің ол сурығ полар кирек. Аны пӧгіп алзабызох, анда уже пасха ниме можно чӧрерге. Анаң прай ӱлӱкӱннер, пістің тадар ӱлӱкӱннер, анда обрядтар прай, олар прай тутчалар анда. Олар прай пілчелер ол нимені. Оларны андар хығырчалар, пеер чӧрчелер, и Хызылчар да пар килчелер, район ибіре. Анаң пеер хығырчалар оны. А олар амғы туста постарының ахчазынаң прай чӧрчелер. Машиналары, оларға пирбинчелер. А мында холды хырин, олның ансамбль, орыс ансамбль. Оларға пирне искем, пілбеем мин аны, оларға Пенсияға ахча пирчеттірлер, ахча пирчеттірлер. А поларға пазох чоғыл. Анаң сағынчам, хайди-да мындағ дискриминация поларға чарабас. И пу сурығ ам пӧгерге кирек. А пӧг полза, анда уже сала ниик арах полар. Ол хайда-да чӧрчетсе, и республикаға, например, хайдағ-да ӱлӱкӱнде полар мында. Ол мында тимнер полар, и пар килерге сала ниик арах полар, и ол кізіге хаҷан пирчетсе чахсы. А пирбинчетсе, нимедер, піди общественное движение осхас ползаң, ол пӧгілбес ол. Пӧгілзе, и то сірер чонның кӧдірілбес. Анаң ол пӧгерге кирек ол сурығны. И чахсы саринзар. А пістің ещё андағ ниме ол Копьёвада, пістің культурный центр пар, и мында полча. А Копьёвада пістің асхынах. Пір саны и анда чахсы, анда полған полза. Но пістің анда іди кӧдіріліп полбастар. Мында чон чӧр полбас, анда, аннаңар пастых піди андар тоже чӧр полбас. Анда тоже киліспес оларның. Анаң сағынчам, вот, олар мында таап алғаннар постарын. И мында постарына, оларның чахсы прай полған. И инструменттары постары кӧдіріп постарына мында. Пос оңдайнаң тоғынып пастасханнар. И кӧрчеді, кӧрчеді, ол ниме, ам кинетін тӱсеріскен. Аннаңар пазох кӧдірерге кирек ол нимені. И ол чааны средний, мини андағ поларға чарабас, потому что мында пістің Орджоникидзе аймағында тадарлар кӧптер. Оларны кӧдірбезе, чииттер ӧспестер. Анаң и мыннаң ол постары кӧдірбе, анаң хайдағ чииттерні кӧріп одырарға кирек. Олар хайдағ таланттары полза, оларны ӱгредерге кирек. Квоталар полчадыр. Анаң чтоб пеер айланғаннар, мында оларны ӧскіргеннер. Вот ол саринаң кӧрерге кирек. А піди чиитте парза олар. А паза тутчаң кізі чох полар анаң соонаң. Аны тутчалар, ну, профессионаллар килділер. А хайда олар килерлер, мыннаң ӧскірбинчеткенде. Вообще квотадаң анда аларға кирек. Ӱгредерге пеер, вот, Сергей Данилович ӱгрен килген ол 80 чылларда ещё. 88 чылларда. Вот ол айлар килген, ол мында тутчадыр. А ол парза, кем тудар мында? Андағ кӱстіг кізі чоғыл. Вот аннаңар ол андағ кізілер пеер ещё кирек те. Анда то олар кӧдіріп пардырлар. Анаң пістің Орджоникидзе ол, ниме, илбек, ниме, чоннығ. Мында иле кӧп кізілер. А кӧдірчеткен ниме чоғыл. Вот хаҷан полза, ол и тахпахтар сығарылар мағат пазох. И прай сари уже кӧрінер, прай республика кӧрінер. Хыриндағы край прай истілер. Ана, ол уже постары тоғынчалар. Анда пар килзе, хайдағ-да диплом алып килче мағат. Хайдағ оларның пос тіллері. И пістің мында, пістің аймахта же ещё ікі тілліг ле ол. Пістің хаастар, тігі сарида хызыллар. Хызылларны тоже анда кӧдіріп одырарға кирек. Оларның тоже тіллері пеедайға кирек тілліг ле. И сарыннары кирек. Вот оларны тоже хада кӧдіріп одырарға кирек. Анда ла прай пу ниме пӧгілер. Чуртазында даа сирге хадана синің часханың. Чоны иргі чолахта, іҷенің пары хайылдырғаннар. Иргі парғабысха хада даа олар, чері чӧрер хада даа олар. Айлығ сузы кӧзіме кӧрем, арығ сырайын сыылығ чарытча. Ағыр ой синің ол кӧрек, паза кил пазын истіг сыбырча, паза кил пазын истіг сыбырча. Чонның чооғына кірген хайдағ даа чахсы нимені изеп саларға ой. Паза хатап аны тыхтап, азахха турғызарға хайда-хайда сидік полар. Аның ӱчӱн аны пӱӱнгі устағ-пастағы пілінерге кирек. Хакас кініні чох иткенні, но кӧні чоохтаза, кӧні чоохтаза, хакас кіні пӱӱнгі кӱнде чоғыл даа тигі чарир. Районный культура кінінде андағ отдел полар даа полар, но пістің тадар чонға аның тузазы пілдірбинче пӱӱнгі кӱнде. Район пастыхтары амды чурты экономика найланып, ахча чоғыл, чох тарадыбызарлар. Пӱӱнгі сидік кӱнде чарир культурада, а культура чох, культура чох. Кирек айныбас. Вот минің сағызымнаң, мында хаҷан-хаҷаннаң пурунғыдаң сығара чуртаан хара пастығ чоныбыс позының культуразын пӱӱнгі кӱнге теере чідірбин тутчатханы нӧс пістің пастыхтарның мизіне читпинчедір. Андағ киректі хайди даа надо тӧстеп полызарға. Хайдағ даа улуғ нимес ахчаҷахтарын таң аянып па, таң полызарға хынмин ма, ол ахчала найланып, чарабас чонның позының ӧделенер кӱзін чабыра пазарға. Пу чоохты искен чон сизінер, пу кирекке прай чон, мына ипчілер, иреннер, пос кӧңнінең чӧрчелер. Пірдее чал ахчазы пірдее кізее тӧлелбинче. Ағаа хоза постарының ахчаларына концертный кип-азах тіктіріп, кӧйҷең ниме машина алчалар. Кемге кирек, ол кирек. Пістің чоныбыстың культуразын тутчатхан ол нискеҷек, нискеҷек киректі пір хайди даа чарабас ӱзе тартыбызарға. Аның ӱчӱн ізенчем, район ӱлгӱлері, республика синінде пістің мындағ пӱӱнгі уян кирегібісті кӧріп, оңарылып, хайди даа полызығ оңдайларын табарлар. Хакас кіні, тадар кіні, пістің чон тадар кіні. Хайди даа кирек, ырахтаң килген, тынаға килген чон. Пістің пар район синіндегі краеведческий музей, тиремне Копьёвта. Анда пар тадар чайғы иб, тадар чонға чаратхан пӧлік пар. Че кӧп кізінің пӱӱнгі кӱндегі тадар чонның культуразына хозылар кӧңнілері поладыр. А тадар кіні чох полза, хайда парар ол чон? Аннаң пасха тадар кіні прай мына пу район синіндегі, республика синіндегі, но хайди тир орыстап, иртірген ӱлӱкӱннерде араласчаң. Анаң чонға экономика сылтанып, чонға ахча тӧлебезең, ол чоннаң хайдағ сурығ суразаң? Иң пурнада чонның тоғызы паалалып, чахсы ахчадаң синиге кирек. Анда ла олох чоннаң сурығ турғузарға, тоғыстың салтарын кӧрерге сурыныңар. Вот минің сағызым іди тӧріпче мына мындағ тоғазығлар соонаң. Хайдағ даа национальный культураның кӧрімін чазап чадыр национальный инструментары. Пістің чадығанның хойығ ӱнін паза пірдее инструментнең сығар полбассаң, хайдағ даа тоғыс хыллығ гитараны хах, чадыған чілеп аның ӱні полбас. Аның ӱчӱн полыс пирерге кирек. Мына пу хорға, но сарнаҷаң ӧме инструментнең, инструмент саринаң. Мына пу Сергей Дмитриевичтің харазиинаң. Но хылы чох чадығаннаң хайди ол сіліг ӱнін сығар полар. Аның ӱчӱн пазох ізенчем. Ӱлгӱлер хайдағ пола ахча табарлар. Хара сӱреліг ахча хоратчалар ырах пасха киректегі. Культура, ол экономика чардығы нимес тее полза, а культура чурттың ӧӧні, мин сағынчам, культурный кізі ол хаҷан даа позын чабыс тӱзірбес. Хайда мындағ чир чоғыл ни. Пістің редакция саринаң чоохтазығлар полған Орджоникидзе аймағының пазы Алексей Попковтың, культура пӧлиинің тоғызын толдырчатхан кізі Эдуард Венгеракның, пасха даа культура тоғызына тилчеткен пастыхтарның. Чаратхабыс, килер неделяда район кінінде Орджоникидзе аймағындағы хакас чонның культуразына чарыдылған ӧнетін чыылығ иртірерге. Анда орындағы тадар чон позының ахырсымнығ сурығларын район пастыхтары алнында кӧдірерлер. Ол чыылығдаң хайди даа ӧнетін кӧзідіг полар.